Nyob qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg, los yog ib tsoom viv tsoom yaus uas nyob rau saum tshoob tshooj cua no thiab. Uas nws kuj yog tau ntev ntev kawg lawm, kuj yog tau li ob peb hmo no kuv kuj tsis tau los ntsib nej nyob rau saum tshoob tshooj cua thiab. Yog li ntawd nyob li hmo no kuv kuj rov qab yuav los ntsib nej nyob rau saum tshoob tshooj cua no. Yog li ntawd zoo siab tag nrho rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv, los yog cov viv cov ncaus txhua txhua leej txhua tus. Uas nyob li hmo no kuv kuj rov qab los mus hais txog ib zaj leej neeg los yog sab sij huam. Yog li ntawd peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus peb ho sib cog los mus nrog kuv mloog seb kuv yuav muab tham thiab muab coj los mus piav tau zoo li cas thiab yom. Mas nyob li zaj uas leej neeg thiab sab sij huam ntawm no mas yog pom dab toj ntxas no na, mas yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd nyob rau lub zos Roob Tshuaj kuj muaj li ib tug txiv ntxawm hu ua txiv ntxawm Nyiaj Tsu no thiab. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces lawv tseem yog hluas nraug xwb no na. Lawv tseem yog hluas nraug xwb ces lawv nquag nquag mus tham hluas nkauj rau ub rau no thiab. Ces nyob li thaum ntawd no ces nkawd yog ob tug phooj ywg sib raug zoo heev li, ib tug nyob rau nram Paj Hauv, txiv Nyiaj Tsu nyob rau pem uas zos Roob Tshuaj. Ho txiv Nyiaj Tsu muaj ib tug phooj ywg nyob rau nram Paj Hauv. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li tau sib yaum tuaj mus yos tham hluas nkauj ua si rau ub rau no thiab. Mas nyob li uas ntawm nkawd no ces kuj yog ib tug phooj ywg zoo tas zog thiab no na. Ces kuj nyob li uas ntawm lub zos Roob Qeeb no na, ces kuj muaj li ntawm uas nkawd ib tug hluas nkauj tus phooj ywg tuag thiab. Ces nkawd kuj tsis paub thiab no na. Ces lawv kuj tsis qhia ces nkawd kuj tsis paub, mas nyob li lub sij hawm thaum ntawd no ces lawv txoj kev mus uas tim Roob Tshuaj no ces tsis yog kev me xwb. Ces yog li ntawd nkawd pheej nquag nquag sib yaum tuaj mus tham nkauj rau ub rau no. Ces nyob rau ntawm uas nkawd hluas nkauj ntawd no ces muaj ib tug ntxhais ntawd tuag thiab, nyob kiag ntawm uas nkawd hluas nkauj qab sib taug xwb thiab. Ces ua li cas nyob li thawj hmo uas tus ntxhais ntawd yuav tuag xwb, ces nkawd tuaj mus tham no na, nkawd tuaj mus tham hluas nkauj no ces nkawd yeej pom zoo li dab tuaj ntxas los yog dab tuag li, ces sawv tib tug niag dawb paug ho pom txij yav duav rau saud xwb. Nres tib pob rau nram qab ke, muaj cov niag me nyuam hav nroj, cov niag hav nroj paj dawb liab uas txij duav ntawd. Ces tab tom cov hav paj dawb liab ntawd mos mos, hlav mos mos txog caij ntuj nag ces hlav mos mos ces tab tom txij dua. Ho cuaj hlob ces co qig txoog lub rau no xwb ces nkawd mus ces twb tsaus ntuj lawm thiab no na. Tab sis mas ho yog qaim qaim hli thiab, ces nkawd kuj yog tsis kab teeb li, nkawd kuj maub dub mus li ntawd xwb. Ces ua li cas nkawd mus mus na has cas nkawd ntsia nram qab ke na has cas pom tib tug hnav cev zam uas, cev zam npib no na, hnav lawv cev zam uas tuag ntawd ntag. Ho plaub hau ntev ntev ntxhee yees xwb, ho tsis tig ntsej muag los thiab, tig pom ib sab plhu mas pom tib sab plhu dawb paug mos nyoos cuag li tib tug hluas nkauj xwb thiab. Ces nyob li lub sij hawm thaum ntawd no ces txiv Nyiaj Tsu mas nws ho tsis tau pom no na. Txiv Nyiaj Tsu tus huab yeeg ua ntej ces txiv txiv Nyiaj Tsum tus phooj ywg pom ces txiv Nyiaj Tsum tus phooj ywg tias, Ub, Nyiaj Tsum, koj ntsia ntawd seb, tus dab tsi ntawd yawg? No ces yawg mam li tes ntsia kiag na has, nkawd twb mus yuav txog, ntsia tshuav muaj li ntawm xya yim mev ces mus ti nkaus nws thiab. Ces qaim qaim hli los lub hli kuj tsis tshua qaim zoo pes tsawg thiab no na. Lub hli los kuj tsis tshua qaim zoo pes tsawg thiab no ces nkawd kuj pom tib tug niag dub zoo dub zoo ua zoo zoo ntawd xwb ces nkawd tias, Ub, twb tsis pom yav ko taw. Ces nyob li uas txiv Nyiaj Tsum tus phooj ywg hais tias, Koj ntsia zoo zoo na, koj ntsia zoo koj txhob leim muag kiag, koj ib nyuag leim muag ib nyuag rau muag ces ploj ntais lawm ntag cov no na. Ces yawg ntsia zoo zoo na has cas yawg tseem ib nyuag rau muag rov qab ntsia kiag na has cas cia li ploj lawm tiag tiag ntag. Ces txiv Nyiaj Tsum tias, Qhov twg ne, koj puas pom? No ces tias, Ub, kuv tsis pom lawm thiab a, xyov qhov twg lawm. Ces nkawd ob leeg kuj tsis pom lawm thiab. Mas nyob li nkawd ces nkawd yog ib tug neeg tawv tawv ces nkawd yeej mus tham nkauj rau ub rau no, nkawd pom tej no los nkawd yeej tsis ntshai. Mas nyob li ntawm uas Nyiaj Tsum no mas yawg yeej ntshai tsawv thiab na, nyob ntawm uas txiv Nyiaj Tsum ces yeej ntshai tsawv thiab tab sis mas hais txog li ntawm uas txiv Nyiaj Tsum tus phooj ywg ntawd no ces zoo li yog ib tug neeg khav khav theeb zoo li tsis ntshai no na. Txawm hais ntau no ces nws txawm hais tias yog muaj tseeb li ntawd tiag no ces los ces muab txhom ua los yog muab nws, txog txij yog nws ua tau li cas li yus ces yus yeej ua tau li cas rau nws lawm thiab. Yog pheej hais li no xwb, ces yog ib tug neeg uas tsis ntshai dab tsi li. Ces cas nkawd los tsev tau li ntawm ob hnub los yog peb hnub ntawd xwb ces muaj ib tug ntxhais ntawd tuag no na. Tus ntxhais ntawd tseem mob mob rau dig xwb, mob ntawd nthav mob tib hnub ntawd xwb ces cia li tuag lawm. Tuag yam uas tsis txaus ntseeg li thiab. Ces uas thaum uas tuag tag ntawd lawm no ces lawv ho tsis muab coj mus faus qhov twg thiab. Tuag ntawd ces tuag tib tug lwj lwj ho. Tus ntxhais hluas nkauj uas tuag ntawd no ces ntsia ces li nyiam txiv Nyiaj Tsu tsawv thiab no na. Txiv Nyiaj Tsu pheej mus tham tus pem toj ces nws pheej tuaj sob sob tas zog ces nws pheej nyiam txiv Nyiaj Tsu lawm thiab. Ces uas thaum nws tuag ntawd lawm, thaum nws tuag tag ntawd lawm, ces tib tug lwj lwj ho tib tug niag o o xwb, nplaig hlev nplaig ntev li ib dos. Yus kuj tsis tau pom hais tias nplaig ntev li ib dos los yog tsis ntev los yus kuj tsis paub thiab, tab sis mas tsuas hnov tej laus hais tias nplaig ntev li ib dos, yus kuj tsis tau pom thiab. Ces yog li thaum ntawd no ces, thaum uas nkawd los tau li ob hmos peb hmos tom qab ntawd no ces, tuag tag ntawd ces hnov lawv hais tias lwj lwj li ntawd xwb. Ces kuj los nyob nyob ces yawg kuj los pw, muaj ib hmos ces yawg kuj los pw no na, ces yawg kuj npau suav. Yawg kuj npau suav phem phem thiab yawg kuj npau suav pom nws thiab no na. Vim rau qhov hais tias txiv Nyiaj Tsu mus nrog hluas nkauj ua teb no ces lawv nws kuj nquag mus pauv txiv Nyiaj Tsu tus hluas nkauj ntawd thiab. Ces txiv Nyiaj Tsu los kuj xoom xaim tsawv hais tias ntshe yog nws nyiam txiv Nyiaj Tsu lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces txiv Nyiaj Tsu pw na, ces yawg kuj tau npau suav thiab npau suav pom uas nws los thiab, ces nws kuj tau los hais tias, Ub, Nyiaj Tsu, ua cas koj siab phem luaj koj tsis tuaj saib kuv li? Kuv twb tos li tos koj xwb es ua cas koj tsis los saib kuv li? Ces tseem hais li no rau Nyiaj Tsu thiab, ces txiv Nyiaj Tsu thiaj li tau tsim dheev los ces txiv Nyiaj Tsu npau, yog ua li cas npau suav los yog tiag ne? Cas npau suav txawv luaj li. Tseem npau suav tias tus hluas nkauj ntawd ces cas yuav tsis mus saib nws thiab. Ces tuag no ces nkawd yeej tsis paub li no na, tus ntxhais ntawd tuag na. Ces txiv Nyiaj Tsu kuj xoom xaim ces txiv Nyiaj Tsu Tag kis kaj ntug xwb ces txiv Nyiaj Tsu txawm thab qhia cov laus thiab. Ces yawg Phij yuam zaum ces yawg Phij xav yawg xwb. Ces yawg Phij xav yawg xav xav ces yawg nyuaj nyuaj siab tas zog li thiab ces ib pliag ces yawg kuj mus hais yawg tus phooj ywg nkawd rov qab sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj dua. Ces uas nyob li thaum uas nkawd tuaj mus tham hluas nkauj ntawd no ces lam muab faus kiag rau ntawm ntug kev xwb thiab no na, mus txog rau pog nram uas lub qab tsuas thab yaim no ces muaj ib ntu kev nkhaus kiag ces lawv muab faus rau saud. Muab faus kiag ntug kev xwb ces lawv muab luaj do do ces nyob hauv kev no ces ntsia ntsoov tib lub ntxa liab ploog rau ntawd xwb. Ces yog li thaum ntawd no ces nkawd pais tham hluas nkauj no ces nkawd mus mus txog ntawd na has, nkawd mus mus ces tsis qaim hli ces nkawd kab teeb xwb no na. Nkawd yeej mus lig tsawv thiab ces nkawd kab teeb mus ces nkawd pheej tso ib lub niag thej, txiv Nyiaj Tsu muaj ib lub niag thej ces txiv Nyiaj Tsu pheej muab tso rau nkawd mloog taug kev mus. Ces nkawd pheej muab tso mloog taug kev li ntawd pais rau tim hluas nkauj. Cas mus mus txog ntawd na has, ua cas nkawd xob xob plaub hau ho cas zoo li hnov khib khuab khib khuab khib khuab khib khuab no thiab zoo li yog dab tsi nyas nyas tom ib sab thiab. Ces nkawd laim teeb ob peb lwm los cas tsis muaj, yog aub los cas ho tsis pom xuj qhov muag thiab tsis pom txais qhov twg li. Ces uas thaum nkawd los txog ntua rau ntu niag kev nkhaus tom no ces nkawd kab loog teeb rau na has, cas tib lub niag ntxa tshiab li tshiab ho nees ces tseem ntsuab xiab ho tsheej niag pawg khaub ncaws liab ploog nyob rau saum no xwb. Ho tej niag raj plhaj taub mov ub no ces rhais pawg lug xwb. Ces nyob li thaum ntawd ces nkawd ntshai no na. Nkawd ntshai ces txiv Nyiaj Tsu ntshai ces txiv Nyiaj Tsu huas loo ntej, txiv Nyiaj Tsu tias, Rov qab xwb. Ces yawg tias, Tsis rov ntag, pom xeeb tuaj lawm kav tsij mus tham hluas nkauj ib pliag mam li los mus twb tau, tej no tsis ntshai na. Yog yus dab yog yus ces cas tej no tsis ntshai dab tsi li, kav tsij mus tham hluas nkauj xwb. Mus. Ces khoo txiv Nyiaj Tsu nkawd thiaj rov qab tau mus tham hluas nkauj. Tab sis mas thaum mus ntawd no ces txiv Nyiaj Tsu huas ntej ua ntej xwb na. Ces nkawd ces ib sib laim teeb rau tom qab xwb. Ces nkawd kuj tau mus nyob nyob ib me pliag li 12 moos los yog 1 moos ntawd ces lub hli tawm lawm thiab no na. Ces lub hli kuj tawm lawm thiab no ces nkawd kuj tau los. Nkawd tham tham hluas nkauj txaus ces nkawd rov qab los dua. Ces ua li cas thaum uas nkawd tham tham ntawd no ces nkawd thab paub dab tsi li. Tab sis mas hmo nkawd mus tham ntawd ces aub tom tom tas zog 9 moos ntawd xwb ces aub yeej tab tom los mus lawm. Aub ces tsuas tom vij vawj ho zoo li tom tsheej niam rhuav nrov voog rau nrad, tsheej niam rhuav nrov voog rau tod xwb, hmo ntawd ces aub tom heev tshaj plaws li. Ces tus hluas nkauj yeej ntshai ntshai ces tus hluas nkauj yeej tias, Ub, nkawd, hmo no aub tom tom thiab txawv txawv ces neb mus tsev, lwm hmo neb mam li tuaj na, es neb txhob xav li cas. Ces txiv Nyiaj Tsu tias, Ub, twb tuaj deb deb li no tuaj es twb xav tuaj ntsib nej thiab xav tuaj nrog nej hais lus, tseem hais kom peb mus tsev cas thiab. Es koj hais kom kuv mus tsev no, hmo no aub tom tom ntawm nej zos no yog ua li cas? Ces txiv Nyiaj Tsu yeej paub tias yog muaj neeg tuag tiam. Ces tus hluas nkauj thiaj li tau hais tias, Ub, Nyiaj Tsu, koj txhob tu siab thiab koj txhob xav li cas rau kuv. Vim rau qhov tias hmo no no ces aub tom tom thiab ho tsis tau luag, es neb ho tsis paub dab tsi los? Ces txiv Nyiaj Tsu tias, Wb tsis paub as, yog muaj dab tsi no? Es neb tuaj tom kev neb ho tsis pom dab tsi los? Tseem hais li ntawd thiab. Ces txiv Nyiaj Tsu yeej paub tias yog lub puas tas ntag, ces txiv Nyiaj Tsu tias, Wb tsis paub thiab, yog ua li cas? Ces nws kuj mam li qhia tias, Ub, Nyiaj Tsu, neb tsis paub xwb, muaj ib tug, kuv ib tug phooj ywg uas nyob rau ntawm kuv qab tsev ntawm koj mas nws tau tuag lawm. Nws kuj tau tuag mus lawm ces Hmo no aub tom tom es tsis tau luag es koj txhob xav cas, koj mus lwm hmo koj li rov qab tuaj. Ho nkawd lawv twb muab coj tuaj mus faus rau tom uas qaum kev tom lub qab tsuas sab tom no. Lawv twb muab faus kiag ntawm qaum kev xwb, yog koj nyob hauv kev ntsia ces yeej pom tib lub ntxa dawb paug los yog daj rhuv nyob rau ntawd. Ces tseem hais li no rau txiv Nyiaj Tsug ces txiv Nyiaj Tsug yeej paub, yog lawm ntag, yus tus npau suav los ntshe yeej yog lawm. Yog hais li ntawd muaj tseeb npaum li ntawd tiag no ces tsis tau luag lauj. Ces txiv Nyiaj Tsug tias ua li los mas, ua li ces ua li aub tom tom li ces tsam wb ho tsis tau luag thiab no ces kuv mus hais tus phooj ywg wb mus tsev lawm, es nyob es txhob tham hluas nraug na. Tseem hais li ntawd rau thiab ces yawg thiaj li tau los mus tsev li hais no na. Ces nkawd thiaj li tau los mus hais ces txiv Nyiaj Tsug thiaj tau los mus hais txiv Nyiaj Tsug tus phooj ywg tias npawg peb tsev, tham li no xwb. Ces nkawd tau los mus tsev. Ces nkawd rov qab los los txog yuav txog rau lub ntxa ces li nkawd plaub hau xob xob tas zog. Zoo li tshuav pom dab tsi, txiv Nyiaj Tsug ces yeej xav rawv, yawg mas yawg tus phooj ywg mas tsis paub dab tsi, yawg tus phooj ywg mas tsis nco qab ntshai ho yawg mas ntshai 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 tuam plig rawv xwb. Ces yawg los los txog ntawd no ces txog ntu kev ntawd no ces los txog rau ib ntu rau sab tim no ces ntsia ntsoov rau lub ntxa sab tid, deb li ntawm plaub tsib caug mev thiab no na. Ces ua li cas nkawd ntsia na has, cas txiv Nyiaj Tsug tseem ib nyuag ntsia tid na has, tab tom qaim qaim hli tas zog. Ces yawg ntsia rau tid na has, cas tib tug, tus ntawd ces ho tsis yog hnav khaub ncaws dab tsi lawm na. Tus ntawd ces yog dab toj ntxas lawm xwb ces hnav tib ce khaub ncaws dawb paug. Hnav tib ce khaub ncaws dawb paug ho pom txij duav xwb thiab, zoo li nws sawv nti rau lub ntxa sab tod lawm ho ncig yub yeev tid, ncig pais pem pais nrad pais pem pais nrad rau ub rau no thiab. Ces pom tib tug dawb paug, ces nkawd ntsia khav khav ces nkawd tsis tau luag yog yuav ua li cas, yog rov qab dhau tod los tsis muaj chaw pw, lam ua siab tawv tawv mus tsev kiag. Ces nkawd ua siab tawv tawv ces nkawd los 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 txog rau, yuav luag txog lub ntxa no na. Ces nkawd tshwm plaws ntawd nkawd ntsia ces nws tseem nyob nws tib pob pem thiab, pem yuj yeev xwb. Ces yawg tias txhob ntsais muag kiag na, ntsia kom khav khav seb nws yuav ua li cas os. Ces txiv Nyiaj Tsug kuj muab ntsia khav khav ces txiv Nyiaj Tsug tseem rov qab ib nyuag rau muag na has ces cia li pawv thiab. Ces txiv Nyiaj Tsug thiaj li tau ntshai ces ob yawg thiaj li tau sib txeeb kev los mus tsev. Ces txij li thaum ntawd los no ces txiv Nyiaj Tsug thiaj li tsis tshua mus tham hluas nkauj lawm, thiab thiaj li tsis tshua mus lees rau ub rau no. Mas yog li ntawd, zaj me sab sij huam laj neeg thiab sab sij huam ntawm no kuv muab coj los mus tham tso tseg li no xwb. Peb mam li rov qab los mus sib ntsib dua nyob rau lwm tshooj tshooj cua thiab. Sawv daws nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus.